Malayi, les animaux domestiques. Farm animals. Xar-mi, le mouton. The sheep. Nag wi, la vache. The cow. Fas wi, le cheval. The horse. Gëlëm gi, le chameau. The camel. Bëy bi, la chèvre. The goat. Xaj bi, le chien. The dog. Muus mi, le chat. The cat. Jinax ji, la souris. The mouse. Ginaar gi, le coq. The chicken. Ñombor gi, le lapin. The hare. Kanaara gi, le canard. The duck. Mbaam sëf mi, l'âne. The donkey. Mbaam xuux mi, le cochon. The pig. Monat mi, la tortue. The turtle. Koppin gi, la dinde. The turkey. Mbott mi, le crapaud. The frog. Seku bi, le perroquet. The parrot. Kaña gi, le rat. The rat.